Magandang araw guys. Ito naman yung kalapdos nyo guys. Practice naman kami uli. Yung ganitong pan guys, scenario guys. Yan. Tinutukan tayo dito sa likod. Una-una wag guys, relax. Bigay lang dapat bigay. Kung anong hinihingi, bigay lang natin. May dito guys. Gitna. Ikot guys. Ikot dito na. Tanggal lang. Ulit pa guys. Relax. Gandahanin ko pa guys. Makita nyo yung bracket. Una guys, ang kamay natin dito. Galing dyan, flip. Dito naman sa ilalim guys. Yan. Ganyan guys. Relax, taas ang kamay. Ito. Yan. Galing dito guys. Ikot. Ito tira ka doon. Split. Buwa. Isa pa guys. Isa, taas kamay, sabayo. Yan. Ganyan na guys. Ikot. Salamat guys. Sunod naman uli guys. Sige na, medyo may trangkaso tayo konti.